Bonsoir à tous. Merci de nous rejoindre ce soir pour cette soirée d'hommage a Rafael Cárdenas. Buenas tardes a todos, gracias por reunirse con nosotros esta tarde para esta velada de homenaje a Rafael Cárdenas. Por supuesto lo hacemos en la ocasión de su premiación al premio Cervantes en 2022, que recibió de las manos del rey de España hace un poquito más de un mes. Y también lo hacemos para inscribir esta danza francesa en el marco de un evento importante en Francia, una semana de América Latina y las Caraíbes, que se lleva a cabo desde 10 años, con cada año 500 eventos de todo índole, mayormente en Francia, pero también algunos en países de América Latina. Y nos hemos reunido a la programación de este festival con esta obra tan importante del gran poeta venezolano Rafael Cárdenas. Bueno, lo hemos hecho en alianza con la Poeteca, gracias a Ricardo Ramírez, director de la Poeteca, con nuestro Andrés Lebel, que aceptó dar un toque de improvisación afín a la obra de Cárdenas, y a Andrés Belay, a Andrés Belay, que también es profesor en nuestra alianza francesa. Bueno, voy a pasar la palabra a Ricardo y le deseo un feliz velada. Creo que vamos a estar protegidos en la lluvia esta tarde. Cuidado con los mangos que caen a veces. Bueno, todo pasará bien. Bueno, feliz velada. Bien, buenas tardes. Muchísimas gracias a la Alianza Francesa, muchas gracias a la Embajada de Francia, la delegación francesa en Venezuela, por considerarnos a nosotros, la Fundación La Poeteca, para plantearnos como proyecto un poco lo que ustedes van a ver hoy. Yo lo veo como un proyecto que se puede presentar en otros lugares también, alrededor de falsas maniobras de Rafael Cárdenas. Para mí es muy importante decir que la idea de escoger el libro Falsas Maniobras vino completamente desde la Alianza, así como la selección de estos 3 caballeros que pueden ver acá para la lectura en francés, el profesor Andrés Urdaneta, y en español Ángel Peláez, ¿verdad? Y también con la música de Andrés Lebel. Lo que van a ver es algo maravilloso, es algo para mí muy especial, y alrededor de un libro tan particular como Falsas Maniobras. Falsas Maniobras es el 4º libro de Rafael Cárdenas, publicado en su momento el 3º aproximadamente. Rafael Cárdenas nace en Barquisimeto en 1930. Su primer libro, Cantos Iniciales, lo publica a los 16 años. Rápidamente, al venir a Caracas, participa de actividad política en tiempo de Marcos Pérez Jiménez, y luego de estar preso un tiempo sale al exilio en Trinidad. En Trinidad escribe un libro llamado Una isla, que todavía al día de hoy no ha sido publicado completo de manera independiente. Publica un libro legendario como Los Cuadernos del Destierro, en donde se nota claramente la huella francesa en su poesía, ¿no? El lugar de Rimbaud, de José Antonio Ramos Sucre, dentro de las influencias venezolanas. Yo me atrevo a pensar en una influencia también surrealista y inevitablemente existencialista de la huella francesa de los años 50. Este es un libro que de alguna manera es un parteaguas en la poesía venezolana,
y 6 años después lo publica en 1960. En 1966 se publica Falsas Maniobras, que es ya el poemario de su regreso de Trinidad, reinsertarse en la sociedad venezolana, terminar sus estudios, comenzar a dar clases en la Escuela de Letras de la Universidad Central de Venezuela. Es uno de los fundadores de la revista Tabla Redonda y tiene una amplia participación política con el Partido Comunista. Hacia 1965 comienza un periodo de crisis y viene acompañado de sus lecturas de Fernando Pessoa, de Krishnamurti, de la filosofía oriental. Muy poco tiempo después ya conoce a Miłosz, el gran poeta polaco, que ya había vivido en Francia y llega a sus manos por traducción al francés. Y como elemento central, la poesía de Michaud, ¿no? La poesía de Michaud es muy importante, junto con la de René Char, para Cadena en ese periodo de tiempo que va de 1960 a 1965. Ya había bebido de Whitman en Trinidad, de poetas como Lawrence, los poetas románticos ingleses como Keats, pero también se permite una lectura de una serie de poetas que ya no sé por qué no lo leen tanto, como un poeta como Nerval, tan leído por Octavio Paz, por ejemplo, y tan celebrado, y por supuesto luego Apollinaire y Artaud, que fue tan importante para los poetas venezolanos en los años 60. Todo eso está ahí en un hombre entre los 30 y los 36 años que trata de insertarse en una sociedad civil y se hace preguntas desde el absurdo de la existencia, cómo poder vivir en un entorno aburguesado o cercano a lo que significa la experiencia de la pequeña burguesía, cómo se puede ser un hombre, digamos, de izquierda o revolucionario y además cobrar 15 y último, que nos pueden parecer preguntas tontas, pero para un tiempo en donde la fuerza, por ejemplo, de alguien como Louis Althusser entre la intelectualidad latinoamericana desde finales de los 50 y principios de los 60 empieza a tomar un lugar junto con la de Lukács, junto con las lecturas de Gramsci y de otros individuos, además de la huella de la Revolución Cubana. Entonces, en Falsas Maniobras está la manifestación de la duda, del qué puedo hacer, del cómo puedo resolver yo una serie de acontecimientos en mi vida. Entonces, ahí está Sartre, ahí está, por supuesto, Albert Camus, ahí está toda la huella del existencialismo de los años 50 como lectura privilegiada para los intelectuales de ese tiempo, entre ellos, por supuesto, Rafael Cadenas. Entonces, este es un Cadenas, además, que, lo dice en sus propias palabras, ya no existe. Ya este Cadenas va a escribir Derrota un poco tiempo después, luego va a publicar Memorial, un libro como Intemperie, que son libros de crisis importantes, depresiones y otras experiencias, y luego va a ir avanzando hacia finales de los 70 y a principios de los 80 hacia otra cosa. Dentro de la última publicación por el Premio Cervantes en España, que publica el Fondo de Cultura Económica en España, Rafael Cadenas decide suprimir Derrota, por ejemplo, que es de esa época, y muchos poemas de los Cuadernos del Destierro. Primero, él se distancia del lenguaje suntuoso, sensual, barroco, incluso, que uno puede ver en los Cuadernos del Destierro, en donde la huella de Saint John Perse es clara y patente, y empieza a acercarse hacia otros movimientos, ¿no? Entonces ya él no se reconoce en ese lenguaje, va avanzando hacia la poesía de la claridad, de la transparencia,
en la que se siente cómodo todavía hasta el día de hoy. Entonces, ese cadenas que vamos a haber leído aquí, representado, es un cadenas del pasado. Pero los libros quedan. Y lo que ya no le dice algo quizás al poeta, sí nos puede seguir diciendo a nosotros. Y puede transmitirnos muchísimas cosas a nosotros. Además, para lo que vamos a ver el día de hoy, hemos considerado fundamental la lectura de ciertos poemas que van a ser leídos, por supuesto en francés, porque este es el cadena francés, el que nosotros podemos leer con mucha fuerza, por lo menos hasta Falsas Maniobras. Es un cadena francés embebido de una circunstancia en una época importante, junto con otras. Entonces, cuando ustedes escuchen los poemas, ustedes van a encontrar esa resonancia, y escucharla en francés pues le da un aporte muchísimo más interesante a todo esto. Entonces, muchas gracias por estar acá, muchas gracias queridos amigos, maestros que están aquí. Ellos van a comenzar su lectura. Tratemos de permanecer en silencio, de poner los teléfonos, de silenciarlos o ponerlos en modo avión, y disfruten esta experiencia. Muchas gracias. Hace algún tiempo solía dividirme en innumerables personas. Fui sucesivamente, y sin que una cosa estorbara a la otra: santo, viajero, equilibrista. Para complacer a los otros y a mí, he conservado una imagen doble. He estado aquí en otros lugares. He criado espectros enfermizos. Cada vez que tenía un momento de reposo, me asaltaban las imágenes de mis transformaciones, llevándome al aislamiento. La multiplicidad se lanzaba contra mí. Yo la conjuraba. Era el desfile de los habitantes desunidos, las sombras de ninguna región. Ocurría al final que las cosas no eran lo que yo había creído. Sobre todo, me ha faltado entre los fantasmas aquel que camina sin yo verlo. Tal vez el secreto de lo apacible esté allí, entre líneas, como un resplandor innominado, y mi soberbia injustificada ceda el paso a una gran paz, una alegría sobria, una rectitud inmediata. Hasta entonces. Il y a quelque temps, j'avais coutume de me diviser en d'innombrables personnages, sans que cela leur occasionne la moindre gêne. J'ai été tour à tour voyageur, équilibriste, saint, pour plaire aux autres et à moi-même. J'ai conservé une image double. J'ai été ici et en d'autres lieux. J'ai élevé des spectres maladifs. Chaque fois que j'avais un moment de repos, les images de mes métamorphoses m'assaillaient, maculées à l'isolement. La multiplicité se lançait contre moi.
C'était le défilé des habitants séparés, les ombres de nulle part. En fin de compte, il s'avéra que les choses n'étaient pas ce que j'avais cru. Parmi les fantômes m'a surtout fait défaut celui qui chemine à mon insu. Peut-être le secret de la sérénité est-il là, entre les lignes, comme une splendeur innommée. Mon orgueil, sans fondement, céderait alors le pas à une grande paix, une joie sobre, une justesse immédiate, jusqu'alors. Le matin, j'explore les murs de ma chambre à la recherche de nouveaux trous. Je les bouche avec du carton bouilli, des limbeaux de vieux vêtements, des bouts de journaux. Par-dessus, j'école des petites cartes de visite où j'ai écrit des messages véhéments. Ce sont des exhortations notées hâtivement en grosses lettres. Por la mañana exploro las paredes de mi cuarto en busca de nuevos agujeros. Pongo en ellas cartón piedra, jirones de ropa inservible, trozos de periódicos. Encima les pego pequeñas tarjetas con vehementes recados. Son exhortaciones anotadas apresuradamente en letras gruesas. Consta de una almohadilla que golpeo con acompañamiento musical. Il consiste en un coussinet sur lequel je frappe avec un accompagnement musical. Un saco de arena donde descargo todo el peso de la calle. Un sac de sable où je décharge tout le poids de la rue. Una esterilla para hacer contorsiones que producen olvido. Une natte où je me contorsionne pour obtenir l'oubli. Un hueco en triángulo donde me oculto para no ver. Un trou triangulaire où je me cache pour ne pas voir. Una cuerda donde me castigo por toda la prudencia del día. Une corde dont je me châtie pour toutes les prudences du jour. Un artefacto en forma de O en el que me doblo para evitar los reclamos de mi conciencia. Un engin en forme de O où je me plie en deux pour esquiver les reproches de ma conscience. Una barra horizontal sobre la cual me río de mis intenciones. Une barre fixe où je me ris de mes intentions. Una tabla donde doy golpes innecesarios que podrían estar mejor dirigidos. Une planche où je cogne inutilement pourrait mieux faire. Un pequeño extensor de cretino que me estira por todos los frutos que no tomé, los actos que no hice, las palabras que no me atreví a decir. Un petit extenseur idiot qui m'étire pour chaque fruit que je n'ai pas pris, chaque action que je n'ai pas faite, chaque parole que je n'ai pas osé dire. Una soga donde extorsiono mi brazo derecho por todas mis indecisiones, olvidos, cambios. Une lanière qui m'abîme le bras droit pour chacun de mes oublis, de mes revirements, pour chaque indécision. El resto lo compone el ajuar ordinario de todo deportista. Los ejercicios son efectuados en la oscuridad. Por vergüenza
vergüenza no admito espectadores. El descontento sordo, por otra parte, ahogaría al que osara entrar. L'équipement courant du sportif ordinaire s'ajoute à tout cela. Les exercices s'effectuent dans l'obscurité. Le public n'est pas admis. Ma honte ne le permet pas. Et d'ailleurs, le sourd mécontentement étoufferait celui qui oserait entrer. Soy de todas maneras un aprendiz. No he podido alcanzar mis rodillas con la frente. Todavía me es imposible arquearme hacia atrás hasta tocar el suelo. Tampoco logro pararme sobre las manos. De toute façon, je ne suis qu'un débutant. Je n'ai pas encore réussi à toucher les genoux avec le front. Marquer en arrière jusqu'à toucher le sol m'est encore impossible. Et je ne sais pas non plus me dresser sur les mains. Algunas veces el exceso de pesadez me vuelve ridículo. Me recuerdo en lamentables posiciones y siento dolor. A pesar de mis esfuerzos, sigo siendo carnal, rudo, indisciplinado. Parfois, mon excessive douleur me rend ridicule. J'ai le souvenir de postures lamentables et cela me fait mal. Malgré mes efforts, je suis toujours charnel, rude, indiscipliné. En el fondo, los ejercicios están enderezados a hacer de mí un hombre racional, que viva con precisión y burle los laberintos. Clave, persiguen mi transformación en hombre en número tal. Llanamente y en mi intimidad, espero con ellos dejar de ser absurdo. Dans le fond, ces exercices tendent à faire de moi un homme rationnel, qui vive avec précision et se joue des labyrinthes. En secret, ils poursuivent ma transformation en homme numéro tant. J'espère seulement au fond de moi qu'un jour, grâce à eux, je cesserai d'être absurde. Estoy frente a mi adversario. Je suis face à mon adversaire. Lo miro. Je le Cuento la regarde. distancia entre él y yo. J'estime la distance entre lui et moi. Doy el salto. Et je saute. Con mi mano abierta, el sable lo cruzo, lo corto, lo derribo rápidamente. Ma main ouverte en sabre le transperce, le découpe, l'abat. Veo su traje en el suelo. Je vois les taches de sang, Las manchas de sangre, la huella de las caídas. la trace des échecs. Él no está por ninguna parte y no me desespera. Mais lui n'est nulle part, je me désespère. Estoy frente a mi adversario. Je suis face à mon adversaire. Estoy frente a mi adversario. Face à mon adversaire. Estoy frente a mi adversario. Lo miro. Cuento la distancia entre él y yo. Con mi mano abierta, rodo de sable, lo cruzo, lo corto, lo derribo rápidamente. Ma main ouverte en sabre le transperce, le découpe, l'abat. Estoy frente a mi Je adversario. suis face à mon adversaire. Estoy frente a mi adversario. Je suis face à mon adversaire. Veo su traje en el suelo. Je le vois, je le regarde. Las manchas de sangre, Les taches de sang, las huellas de las caídas. Él no está por ninguna parte. cela n'a pris qu'une seconde. Él no está por ninguna parte. Je vois son vêtement par terre, mais lui, il n'est nulle part. Y yo me desespero. Je me désespère.
Cadenas en falsas maniobras muestra muchos desdoblamientos y ese preguntarse quién es realmente, ¿no? El hombre que he venido siendo o aquel hacia donde quiera o no me estoy orientando. En estos primeros poemas que se seleccionaron ya uno puede ver eso manifiesto y nos invita a hacernos preguntas por el lugar del otro, por la máscara en los individuos, en las sociedades contemporáneas, por la deshumanización que podemos llegar a vivir en las sociedades industriales y postindustriales y, por supuesto, inevitablemente el lugar del lenguaje. ¿Quién es el que escribe? ¿Soy yo o es un otro yo que se manifiesta a partir del lenguaje y desde el lenguaje? Todo eso ya se encuentra presente en falsas maniobras. Tiene mucho de juego de sombras, de boxeo. Tiene mucho de querer practicar o intentar una serie de cosas. Es la experiencia del hombre existencialmente como un amateur, no como un experto, no como aquel que tiene experiencia. Y hacia allá vamos a ir avanzando y vamos a ir a ver cuál es el dilema existencial real en el que se encuentra inmerso ese poeta en 1960, 1966 y cómo de alguna manera, por lo menos en falsas maniobras, procura resolver o no. Ma première femme sentit que son enthousiasme. Plusieurs jours durant, elle m'appela du haut d'une falaise. La seconde, un jour, ne put le trouver, bien qu'elle m'ait cherché partout, parmi les vêtements, les rayonnades, les coffres, les barques, les clairvoies, les patios, les lits. Je me sentais scruté dans chacun de ces endroits et se consola en écoutant des chansons sur un phonographe. Ma troisième femme eut plus de chance. Elle conserva le corps de son époux longtemps après sa chute ou après son illumination. Je ne m'en souviens plus. La quatrième n'eut jamais ni le corps ni l'esprit de ce mari têtu. Elle ne le connut pas. De telles inconstances ou de tels tours du sort peuplèrent si cruellement la jeunesse de ces femmes et de leurs époux qu'ils parlent encore de tout cela avec enchantement. Après, il y eut d'autres mariés, mais moins solides. À peine s'était-il promis de fonder un foyer que s'évanouissaient leurs conjoints successifs. Le plus curieux de l'affaire est qu'elles sont plus ou moins heureuses. Je veux dire par là qu'elles s'en sont arrangées, alors que lui, l'époux de toutes, troublé par ses propres disparitions, reste toujours sur le qui-vive. Mi primera mujer notó que su esposo no regresaría a ella de un viaje emprendido con desgana. Me estuvo llamando muchos días desde un acantilado. La segunda un día no pudo encontrarlo, aunque me buscó entre las ropas, los estantes, los baúles, las embarcaciones, los celajes, los patios, las camas. Yo sentía que era mirado en todos esos sitios. Y se consoló poniendo canciones en un fonógrafo. Mi tercera mujer tuvo más suerte, pues se quedó con el cuerpo de su esposo mucho tiempo después de su caída, o iluminación.
ya no recuerdo. La cuarta nunca tuvo el cuerpo ni el espíritu de este cónyuge obstinado. No lo conoció. Tales inconstancias o jugadas de la suerte animaron de un modo tan cruel la juventud de estas mujeres y de sus maridos, que aún hablan de todo ello por encanto. Después hubo otras desposadas, pero menos firmes. Cada uno de sus consortes se les sabía. No bien se habían prometido fundar un hogar. Lo curioso es que ellas son más o menos felices, quiero decir que han hecho sus arreglos, pero el esposo de todas vive perturbado por sus propias desapariciones, en constante estado de alarma, atisbando. Cuando un rostro se vuelve amenazante, lo desdibujo pacientemente. Quand un visage devient menaçant, je l'efface patiemment. Empiezo por sus líneas. Después me dedico a las sombras y dejo para el final sus sutiles heladas. Solo trato de desarmar la figura. Je commence par les lignes, après je m'occupe des ombres, je laisse pour la fin les pièges les plus subtils. J'essaye seulement de le désarmer. Hay que impedir que mire desde su centro dinámico, quitarle ese halo de imán que desquicia, volverlo una mancha. Il faut l'empêcher de regarder depuis son centre dynamique, lui enlever cette aura bouleversante d'aimant, le réduire à une tache. De noche practico esta cautela. Me acerco al rostro. Recuerdo todos los incidentes. Tomo un trapo húmedo, ordinario, maligno, con el que desahogo suavemente el dibujo. C'est la nuit que je prends ces précautions. Je m'approche du visage, remémore tous les incidents, puis je prends un chiffon humide, un chiffon ordinaire, méchant, avec le desquels je défais doucement le dessin. Cuando el cielo vuelve a ser blanco, ya no queda nada. Quand le ciel redevient blanc, il ne reste plus rien. En realidad no destruyo el rostro. Lo suavizo y me pliego. Aprendo a convivir con él. Cependant, je ne le détruis pas. Je l'apaise et je me soumets. J'apprends à vivre avec lui. Es el recuerdo vasto de quien exagera todas las líneas. C'est le moyen grossier de qui force tous les traits. No es un trabajo fácil. Requiere un gran deshacimiento. El apego. El apego es el enemigo. Con sus comas alocadas para que hacer. Produce anexión, pueriles violencias, enrarecimientos del aire. Le travail n'est pas facile, il exige un grand détachement. L'attachement, voilà l'ennemi. Ces cols affolés donnent beaucoup à défaire. Annexion, violence puérile, raréfaction de l'air. Uso un procedimiento rudimentario, el que está a mi alcance, pues soy tosco. J'use d'un procédé rudimentaire, le seul qui soit à ma portée, car je suis fruste. Tuve que idear este método, extrañó mi ser, en una difícil época. Fue al término de una crisis. Cette méthode qui m'est si étrangère, il m'a fallu l'inventer dans une période difficile. C'était à la fin d'une crise.
acababa de dejar la cáscara. La imaginación se había agotado. Solo quedaban los objetos, los firmes objetos. Je venais de quitter la coquille. L'imagination s'était épuisée. Seuls restaient les objets, les solides objets. Je me fustige, m'ouvre la chair, m'exhibe sur la scène. Le spectacle que j'y donne n'est pas convaincant. Me dévorer ma grande milice. Je suis également un rassembleur tenace. Je sais me réunir patiemment, amusant de rudes procédés de montage. Pour réparer, je connais 1000 formules, ajustements, lissage, étirement. Je les utilise toutes. J'assemble les pièces en tapant dessus. Toujours, je réintègre ma taille naturelle. Je me défais, me supprime, m'efface d'un trait de plume. Puis, je remonte le tout et à nouveau, voici le sans vergogne. Il ne s'agit pas de recomposer un monstre, ça c'est facile, mais de rendre à quelqu'un ses proportions. Je plante ma maison au milieu de la locacité. Je me reconstruis selon un plan ineffable. Du calme. Nous y sommes. Je rentre dans la forme. Me fustigo, me abro la carne, me exhibo sobre un escenario. Allí no ofrezco el número decisivo, devorarme, mi gran malicia. Pero soy también una amenaza. Sé reunirme pacientemente, usando rudos métodos de ensamblado. Conozco 1000 fórmulas de reparación, de ajustes, atornillamientos, tirones. Las manejo todas. A golpe, junto las piezas. Siempre regreso a mi tamaño natural. Me desahogo, me suspiro. Displicente me borro de un plumazo y vuelvo a montar cara fresca. No se trata de armar un monstruo, eso es fácil, sino de devolverle a alguien las proporciones. Planto mi casa en medio de la locuacidad. Me reconstruyo con un plano inefable. Calma. Calma. Ya está. Entro a la horma. El que he sido gesticula para que lo reciba en este instante. Celui que j'ai été me fait des signes pour être reçu sur le champ. Abandonado, casi irreconocible. Abandonné, presque méconnaissable. Cedido a una velocidad, lucha por reconquistar el terreno perdido. Soumis à une voracité, il se bat pour regagner le terrain perdu. He decidido dejarlo fuera, con una palabra tajante. Me D'un limito a esperar en silencio al que vendrá. D'un mot coupant, j'ai décidé de le laisser dehors. Attendre en silence celui qui doit venir me suffit. Al que he buscado con un hachón en la casa sin construir. Al que apenas al cuchichear una mañana en el dormitorio.
Celui que j'ai cherché avec une torche dans la maison non construite. Al que más se alimenta con la sangre del momento. Celui qui se nourrit surtout du sang de l'instant. Colmo, oscuro, extremo de monólogo. Sommet obscur, extrême monologue. Mórbido visitante Morbide visiteur. y perturbador puntual. Mon perturbateur ponctuel. Siempre frente a mí con su enjambre de resistencias. Toujours face à moi avec son essaim de réticence et qui me fuit en murmure. Huyéndome en susurros. Qui me fuit en murmure. Mi magna Ma perdida. grande perte. Je me vois face à ce paysage pareil à celui que je protège. Je ne suis pas le même. Il faut que je le comprenne une fois pour toutes. Je dois m'emboîter dans mon moule. J'ai guetté l'acceptation subite de ma réalité. J'ai envoyé la poésie qui se pendait à mon bras, incendié les faux témoignages, adopté la forme directe, une convergence prospère en moi. J'abandonne ma manière embrouillée de marcher. Je me dilate en vastitude blanche. C'est un seul roi que je serre en silence. Avec des os d'oiseaux, je viole les espaces clos. J'ai senti les rafales d'une autre région sans faute. Je me fais à la lenteur, au geste conscient, à la rumeur du désert. Me veo frente a este paisaje parecido al que protejo. No soy el mismo. Debo comprenderlo de una vez. He de encajar en mi molde. He acechado la aceptación súbita de mi realidad. Despedí la poesía que se cuelga de los brazos. Incendié los testimonios falaces. Adopté la forma directa. Una convergencia prospera en mí. Abandono mi caminar intrincado. Me dilato en vastedades blancas. Sirvo en silencio a un solo rey. Con huesos de ave violenta los espacios cerrados. He sentido ráfagas de otra región sin punto. Me hago a la lentitud, al gesto consciente, al rumor del desierto. Si alguien me toca, solo me toca a mí. A ese mí orgulloso, ese mí que no deja franquear su claustro, y no a ese otro alguien, informe, vasto, neutro, que hace gestiones en la oscuridad. Herirás al que puedas herir, al que no importa defender, al que no es nada. No lastimarás a nadie, lastimarás a ese nadie que me cierra el paso. No temas, sufre mi guardián.
desprenderse como fruto que he cautivado, usé y abandono. El otro, oscuro, humilde y quieto, no necesita protección. No será tocado ni herido, ni padece ni se queja. No será destruido. Si quelqu'un me touche, c'est seulement moi qui me touche. Ce moi orgueilleux qui ne laisse pas franchir son cloître. Et non pas cet autre quelqu'un forme, vaste, neutre, qui agit dans l'obscurité. Tu blesseras celui que tu peux blesser, celui qu'il n'importe pas de défendre, celui qui n'est rien. Tu ne feras de mal à personne, tu feras du mal à ce personne qui me bouche le passage. Ne crains rien, c'est mon gardien qui souffre, celui qui doit se détacher comme un fruit que j'ai cultivé, dont j'ai usé et que je laisse. L'autre, obscur, humble et tranquille, n'a pas besoin d'être protégé. Il ne sera ni touché, ni blessé. Il ne souffre, ni se plaint. Il ne sera pas détruit. Tout ce que j'ai cru victoire n'est que fumée. Cuanto he tomado por victoria es solo humo. Échec, langue de fond, piste d'un autre espace plus exigeant. Difficile de lire entre les lignes. Fracaso, lenguaje del fondo, pista de otro espacio más exigente. Difícil de entreleer es tu letra. Quand tu mettais ta marque sur mon front, jamais je n'aurais imaginé que tu m'apportais un message plus précieux que tous les triomphes. Cuando ponías tu marca en mi frente, jamás pensé en el mensaje que traías, más precioso que todos los triunfos. Ta face flamboyante m'a poursuivi et moi, je n'ai pas su que c'était pour me sauver. Tu llameante rostro me ha perseguido y yo no supe que era para salvarme. Ta face, pour mon bien, tu m'as révisé dans les coins, refusé le succès facile, fermé les issues. Por mi bien me has relegado a los rincones, me negaste fáciles éxitos, me has quitado salidas. C'est moi que tu voulais défendre en m'empêchant de briller. Era a mí a quien querías defender no otorgándome brillo. Par pur amour pour moi, tu as modélé le vide qui, durant des nuits enfiévrées, m'a fait parler à une absente. De puro amor por mí has manejado el vacío que tantas noches me ha hecho hablar afiebrado a un ausente. Si tu as toujours donné priorité aux autres, si tu t'es arrangé pour qu'une femme me préfère à l'homme plus décidé, si tu m'as licencié des postes suicidaires, c'était pour me protéger. Por protegerme cediste el paso a otros. Has hecho que una mujer prefiera a alguien más resuelto. Me desplazaste de oficios suicidas. Tu es toujours intervenu à temps. Tú siempre has venido aquí. Oui, ton corps couvert de plaies, de crachats, ton corps odieux m'a reçu dans ma plus simple forme pour me livrer à la transparence
oh Dios, me ha recibido en mí, en mi más pura forma, para entregarme a la nitidez del desierto. C'est folie de t'avoir maudit, maltraité, de t'avoir blasphémé. Por locura te maldije, te he maltratado, blasfemé contra ti. Tu n'existes pas. Tú no existes. Un orgueil délirant t'a inventé. Has sido inventado por la delirante soberbia. Je te dois tant. ¿Cuánto te debo? En me nettoyant avec une éponge rêche, en me lançant sur mon vrai champ de bataille, en me donnant les armes que le triomphe dédaigne, tu m'as levé au-dessus de la mêlée. Me levantaste a un nuevo rango, limpiándome con una esponja áspera, lanzándome a mi verdadero campo de batalla, cediéndome las armas que el triunfo abandona. Tu m'as pris par la main et conduit à la seule eau qui puisse me refléter. Me has conducido de la mano a la única agua que me refleja. Grâce à toi, je ne connais pas l'angoisse de jouer un rôle, de m'accrocher à tout prix à un échelon, de me faire pistonner à la force du poignet, de me battre pour arriver plus haut, de me gonfler jusqu'à éclater. Por ti, yo no conozco la angustia de representar un papel, mantenerme a la fuerza en un escalón, trepar con esfuerzos propios, reñir por jerarquías, inflarme hasta reventar. Tu m'as fait humble, silencieux, rebelle. Me has hecho humilde, silencioso y rebelde. Je ne chante pas pour ce que tu es, mais pour ce que tu ne m'as pas laissé être. Pour ne m'avoir donné que cette vie-là, pour m'avoir restreint. Yo no te canto por lo que eres, sino por lo que no me has dejado ser, por no darme otra vida, por haberme seguido. Tu m'as seulement offert la nudité. Me has brindado solo desnudez. Tu m'as élevé à la dure, c'est vrai, mais toi-même apportais le cautère et le bonheur de ne pas te craindre. Cierto que me enseñaste con dureza, y tú mismo tenías el cauterio, pero también me diste la alegría de no tenerte. Gracias. De m'enlever de l'épaisseur en l'échangeant contre les caractères gras. Merci. Por quitarme espesor a cambio de una letra gruesa. Gracias. À toi de m'avoir privé d'enflure. Merci. A ti que me has brindado y privado de hinchazón. Gracias. Pour la richesse à laquelle tu m'as contraint. Merci. Por la riqueza a que me has obligado. Gracias. D'avoir construit ma demeure avec de la boue. Merci. Por construir con barro mi morada. Gracias. De m'écarter. Merci. Por apartarme. Merci. Gracias. Bueno, muchísimas gracias por habernos acompañado. Espero que hayan podido disfrutar esta lectura, esta selección de la poesía de Cadena. Desde el ensayo que tuvimos hace un par de días aquí, bueno, yo vi que esto se iba a salir del molde.
de lo que uno tenía proyectado, pensado como una lectura. Y eso se lo debemos a ellos tres, a Ángel, Andrés y Andrés. Felicitaciones, muchísimas gracias por este trabajo extraordinario que hicieron hoy, por la mística, por el esfuerzo desde el primer día, y muchísimas gracias a ustedes por acompañarnos. Gracias. Bravo, de verdad. Y gracias.